Kunwi d kunemti i ɣ-d-yettwalin lawan-a, d-nini azul fell-awen ɣer ttiɛad Ilmeẓyen DZ, akken tnaɣem tanumi yal tikkelt nettak-awen ttiɛad d ilmeẓyen imaynuten ad d-irzan ar dagi ɣer lplaṭu i wakken ad nesqerdec tudert-nsen. Ass-agi, inebgawen yellan yid-neɣ d inebgawen imaynuten, yal yiwen anda iqeddec neɣ anda yettidir, wa d addal, wa d ccna, wa d aḥric wis sebɛa neɣ lfen n ssinima. Ad bduɣ si tama tayeffust, inebgi amezwaru, wagi d Deggi Smaɛil. Netta d yiwen i yetturaren isura. Smaɛil, azul fell-ak. Azul a gma Muḥ, tanemmirt ɣef lɛerḍa-agi-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt, Smaɛil. Inebgi wis sin wagi d acennay, zemreɣ ad d-iniɣ imeẓẓi di leɛmer, lumeɛna imeqqer s ccnawat-is, imi d yiwen ilemẓi icennun akken iwata lḥal, Meɛṭub Lwennas fell-as yeɛfu yerḥem, ad s-d-nsell akka gar-aneɣ kra n lweqt. Wagi Muḥemmed Ḥemdan, azul fell-ak a Muḥ. Azul fell-ak a Muḥ, tanemmirt mi d-tɛerḍem tadwilt-agi. Tanemmirt-ik a Muḥ, ad smektiɣ kan Muḥ, netta i aɣ-d-yerzan si tɣiwant n At Yeḥya Musa. Syin akin ad nruḥ ɣer tɣiwant nniḍen, tɣiwant Iwaḍiyen, anda aɣ-d-rzan yiwet terbaɛt n taekwondo, neɣ zemreɣ ad d-iniɣ d tidukla n waddal, ɣef uqerruy-is aselway, akken ad d-iniɣ, n tidukla-yagini, wagini d Ɛadel Ǧadel, azul fell-ak. Azul a xuya Muḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍem ass-agi ɣur-wen. Tanemmirt-ik a Ɛadel, akken d-nniɣ d aselway, syin akin yedda-d usleɣmay n terbaɛt-agi, ula d netta daɣen yella d anaddal, daɣen yezmer ad d-iniɣ akkagini, yesselmad inaddalen, yellan dinna d asleɣmay, ula d netta s lḥeqq-is, wagi d Ḥemza Ǧeffal. Ḥemza, azul fell-ak. Azul a xuya Muḥ, azul, tanemmirt-nwen tameqqrant imi ɣ-d-tɛerḍem ar da. Tanemmirt-ik a Ḥemza, akka ihi, wigi d inebgawen ara yilin yid-neɣ, bla ma nettu inebgi yettilin yal ass, wagi d DJ Riyam, DJ as-nini azul fell-ak. Akka ihi, wen-d-iniɣ qqimet yid-neɣ ur ttbeddilet ara, imi ahil-nneɣ d amerkanti. Nruḥ kan ad nezwir si ccna, akken i d-nniɣ, yella yiwen ilemẓi yid-neɣ icennun akken iwata lḥal Meɛṭub Lwennas. Lumeɛna, mebla ccek, nebɣa ad nẓer akka nekni, kunwi ɣ-d-iṭṭafaren, amek yeɛni i yebda ccna Mumuḥ, akka i s-ssawalen. Mumuḥ, di tazwara, dɣa wid ɣ-d-ittwalin, wi yufan akka ad ɣ-d-temmeslayeḍ, wa ɣ-d-tiniḍ amek i tebdiḍ ccna. Tazwara, azul fell-awen ay merra. Tanemmirt mi ay d-tɛerḍem tadwilt-agi n wass-agi. Bon, lliɣ meẓẓiyeɣ, akka smeḥsiseɣ i Lwennas. Tettɛaǧab-iyi, ufiɣ-d la guitare deg uxxam. Après, terreẓ la guitare-nni deg mi tt-id-yewwi. Xemmeɣ tablyunt akken teqqarem, akka, akka. S lexyuḍ. Akka ttɛellimeɣ cwiya cwiya, ufiɣ-d iman-inu akka. Tufiḍ-d iman-ik tlemdeḍ, tcennuḍ, Allah ibarek. Ibarek fik. Akka, ad nuɣal dɣa, akken i d-nenna, sya gar-aneɣ kra n lweqt i wakken ad nesmeḥsis i wayen tcennuḍ. Syin akken ad nruḥ ɣer Smaɛil, Smaɛil Deggic, netta akken i d-nniɣ d yiwen i yetturaren isura. Smaɛil, ula d keččini di tazwara, yeɛni amek i d-tufiḍ iman-ik di ssinima? Azul a Muḥ, tikkelt tis snat. Azul imsebriden merra, wigad yettmuqulen deg lawan-agi, inebgawen n lḥerma aussi. Bon, a gma Muḥ, aḥric-agi n ssinima, bon, si zik nḥemmel ssinima, nḥemmel ad nwali tout, surtout ticeqqufin umezgun n teqbaylit. Akka, ttilint yir tikkal deg wanaf, di tzeqqa, uxxam n yidles. Uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, uxxam n yidles deg Tizi Uzzu. Nettruḥu, nettwali, nḥemmel akkagi ticeqqufin, aya, tekcem tikti-agi deg iqerray-nneɣ, le cinéma. Nuɣal s ttawil, s ttawil, nekra-yi-d une association culturelle et des arts cinématographiques, Stewart Film de la Wilaya Tizi Uzzu. D'ailleurs, c'est le seul di Tizi Uzzu, l'association-agi-nneɣ. Donc, c'est d-yekrayen, nekra-yi-tt-id le 18 novembre, le 18 novembre 2014. 2014, Allah ibarek. Mbeɛd, le 16 mars, i ɣ-ṭṭfeɣ l'agrément. Le 16 mars 2015, i ɣ-ṭṭfeɣ l'agrément. Syin, commencé, imi d-yenna 2015, yeɛni, voilà. Lekwaɣeḍ 2015. 2015, i ɣ-ṭṭfeɣ, c'est vrai, ṣṣeḥ. Ṭṭfeɣ-d l'agrément, ṭṭfeɣ-d le 16 mars 2015. 2015. Syin, commencé leqdic, commencé leqdic, netteffeɣ, ma qbel kan, yeɛni, ad nruḥ ɣer leqdic, ahat, yeɛni, ad t-id-nwali akka gar-aneɣ kra n lweqt. Keččini, Smaɛil, akka d-tenniḍ, teṭṭafareḍ amezgun, ur texdimeḍ ara amezgun? Non, lḥaǧa d tikkelt tamezwarut i xedmeɣ d d lwelha-k, d ayen tḥemmleḍ. Voilà, lḥaǧa nḥemmel-itt, nezwar-as qbel s lsas. Nezwar-as l'association qbel, mbeɛd nekcem s daxel-ines. Akka. Voilà. Yecbeḥ waya, yeɛni, mi ara txeddmeḍ neɣ ad tettidireḍ deg wayen tḥemmleḍ. Dɣa, syin akin, ad nɛeddi daɣen ilemẓiyen yellan ar tama tazelmaḍt akka i d-nniɣ, terzam-aɣ-d si tɣiwant Iwaḍiyen, i tikkelt nniḍen, lɛeslama-nwen. Tarbaɛt, zemreɣ ad d-iniɣ, Ǧurǧura Club Taekwondo. Ahat, Ḥemza, keččini, k-id-nniɣ d asleɣmay, Ɛadel d aselway tidukla-agi. Neẓra, yeɛni, d tarbaɛt i yesɛan amezruy. Amezruy yelqayen. Dɣa ad ruḥeɣ ad bduɣ kan si Ɛadel. Ɛadel, a wi yufan akka ad d-temmeslayeḍ ciṭuḥ, imi neẓra tarbaɛt-agi-nwen ddeqs inaddalen déjà i d-tefka. Ass-agi nezmer ad d-iniɣ 20 ahat, neɣ ɛeddan 20 sna, mazal yeɛni tqeddec, Allah ibarek, zemreɣ ad d-iniɣ 30 sna yakk i yella leqdic-is, mazal tettkemmil, yeɛni s ufud-nwen, s ufud yimezwura. Wi yufan akka ad d-temmeslayeḍ ciṭuḥ fell-as. Bon, tazwara azul fell-awen, encore une fois, axir fell-awen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xuya Muḥemmed, tɛerḍeḍ asiger dagi. Acu mačči inebgawen lḥerma. Bon, le Djurdjura Taekwondo Ouaddia. Auparavant, Djurdjura Taekwondo Ouaddia, yella si DCO. Yella Djurdjura Club Ouaddia. DCO, d acu, c'est un club anda llant multidiscipline. Il y a le Shotokan, il y a le judo, il y a le taekwondo. À partir de 2001 d asawen, on s'est spécialisé. Nuɣal le taekwondo. Si 2001 ar dagi, nefka-d inaẓuren i ixemmen aṭas, aṭas i l'équipe nationale. Akka tura actuellement, amek kan nella tura akkagi. Bon, nesɛa l'équipe nationale senior, nesɛa deg-s inaddalen. L'équipe junior, nesɛa deg-s. Inaddalen. Daɣen les dernières années-agi, nufa-d l'équipe nationale espoir, les cadets. Anga nesɛa aṭas, aṭas inaddalen nesɛa dinna. Acu ak-iniɣ, d amezruy lqayen, Allah ibarek. D amezruy lqayen, ak-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. La discipline-agi, la première médaille i d-tewwi Lezzayer deg-s à l'échelle internationale, si bien que c'est notre club i tt-id-yewwin. Tarbaɛt Iwaḍiyen. DTO. En 94, asmi xedmen les Jeux arabes di l'Égypte. Nekkni i iɛeddan, nekkni i ixedmen dinna. Allah ibarek. La première médaille, donc le premier titre i d-ikecmen ar Lezzayer. Tarbaɛt Iwaḍiyen i tt-id-yewwin. Akka, mazal ad nuɣal ad nemmeslay ɣef warrazen, imi ddeqs n warrazen i tesɛam, Allah ibarek. Syin akin daɣen ad ruḥeɣ ɣer Ḥemza. Ḥemza, akken d-nniɣ meqbel ad tuɣaleḍ d asleɣmay, mebla ccek ula d keččini telliḍ d anaddal n taekwondo. Dɣa wi yufan akka dɣa wid aɣ-d-ittwalin, dɣa meqbel ad nas ad nemmeslay ɣef leqdic akk i txedmeḍ ama d anaddal ama d asleɣmay-agi, aɣ-d-temmeslayeḍ ɣer ciṭuḥ ɣef taekwondo-agi-ni, i wid aɣ-d-ittwalin ad t-issinen, imi neẓra c'est une discipline olympique, yeɛni d addal olympique. Donc, yal tikkelt mi ara ilin les Jeux olympiques neɣ urar olympique yettili, wi yufan akka dɣa wid aɣ-d-ittwalin ad issinen ciṭuḥ addal-agi-ni. Merci, xuya Muḥ, azul fell-awen, azul inebgawen n lḥerma. Ugad d-ittmuɣulen daɣen, wen-ttiniɣ azul fell-awen. Voilà, le taekwondo-agi, zemreɣ ad nexdem un petit historique fell-as. Ikcem-d les années 80, d'après ugad i aɣ-d-iwwin l'histoire. Voilà. Yewwi-t-id yiwen, qqaren-as Leɛmara. Yewwi-t-id Leɛmara Ɛmar, lǧiha-agi la région-a. Nettsellim aṭas, aṭas fell-as. Nettsellim fell-as. L'entraîneur-nneɣ winna. Après, yebda deg Waḍiyen, les années 89, akked Buɣni DCB, Djurdjura Club Buɣni. Buɣni. C'est les deux clubs-agi i yesɛa. Zeɛma i d-yenna zwan-aneɣ cwiya ṣḥab Buɣni, une année, 2 ans, d'après l'histoire. Aql-aɣ nettwali ttṣawer, yeɛni. Après, il a le DCO. Akken i d-yenna le monsieur le président, il a le DCO jusqu'à 2001. DCO Djurdjura Club Ouaddia. Le club-agi, il a participé, il a représenté l'Algérie plusieurs fois. La première championnat, c'est-à-dire taekwondo, il a 94. Wacu nesɛa des résultats, c'est-à-dire c'est national, il y a 9 ans, nesɛa des résultats. Après, il y avait une compétition internationale, tella di l'Irak, deg wacu nesɛa troisième place, médaille de bronze. Wwin-tt-id les anciens. Parmi zeɛma i d-citer kra, llan les Djaroud, Ḥessun, Abderrahman, yella aussi Aklil, Aklil Malik, d'ailleurs, tt-id-yewwin jusqu'à 2001. C'est-à-dire, à partir de 2001, c'est la naissance de DTO. DTO, ok. Djurdjura Taekwondo Ouaddia. Akka. Yeɛni, wagi nemmeslay ciṭuḥ ɣef umezruy, yeɛni, tarbaɛt-agi n Iwaḍiyen, nemmeslay ciṭuḥ ɣef taekwondo. Bla ccek ad nuɣal mazal ad nemmeslay daɣen ɣef tidukla-nwen, acḥal inaddalen yellan, amek yettili leqdic, amek yettili akk, neɣ amek tettidirem arkulli daxel-nni. Syin akin daɣen ad nruḥ ɣer ccna akken i d-nniɣ, imi yella yiwen ilemẓi, ula d netta yeḥka-yaneɣ-d amek, yeɛni, yebda tudert-is di ccna. Ass-agi-nni, akken neqqar, mačči d tabelyunt i ɣ-d-tewwiḍ, la mandola i ɣ-d-tewwiḍ. Oui. Akka. Lumeɛna yecbeḥ, yecbeḥ, nekkni ɣ-d-tewwiḍ ɣer la vidéo-nni-inek, imi ma akken meqbel ad nekcem, yenna-d sɛiɣ la vidéo, ma akken bdiɣ s vidéo. À peu près, tuɣa sɛiɣ à peu près 7 snin di leɛmer-iw. 7 snin di leɛmer-iw. Ar ass-a mazal jemɛet, Allah ibarek. Ar ass-a. Allah ibarek. Ass-nni s tbidunt, ass-agi-nni s la mandole. Dɣa neẓra keččini, neɣ wid daɣen aɣ-d-yettwalin, neẓra keččini tcennuḍ Meɛṭub Lwennas, wid aɣ-d-yettwalin ahat bla ccek bɣan ad smeḥsen i ṣṣut-ik, ahat nezmer ad s-inin, yeɛni, yewɛer i wakken, yeɛni, albaɛḍ, yeɛni, ad d-yawi tizlatin n Lwennas. Lumeɛna nekk ad s-iniɣ Mumuḥ yettawi-t-id yerna akken iwata lḥal. Lumeɛna i wugar n ttfaṣil dɣa i wakken ad k-d-slen, ad k-iniɣ attan la mandole ɣur-k, d acu ara ɣ-tecnuḍ? Ad xedmeɣ istixbar. Ad txedmeḍ istixbar? Acu tmara k-yessawḍen? Yerbeḥ, atan ɣur-k, yeɛni, wawal, nekkni ad k-id-neḍfer, ad k-nessemḥes. D acu tmara k-yessawḍen? Terriḍ aɣjaj i lferḥ-ik. D acu tmara k-yessawḍen? D acu tmara k-yessawḍen? Terriḍ aɣjaj i lferḥ-ik. Ama d medden i k-id-ismesden. Ama d medden i k-id-ismesden, akken ad themjeḍ dinni. Ay ireglan akken ad ḍsen. Ru-d, glu-d s yixef-ik. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Rǧu qbel ad nruḥ ar tama, Smaɛil, acu tenniḍ? Aydna, bravo, chapeau. Vraiment, chapeau. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Ɛad, d acu? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Allah ibarek. Vraiment. Allah ibarek, Allah ibarek. Magnifique. Neqqar ad temcabi d netta. Ad yerḥem Rebbi. Wallah lɛaḍim. Akka, akka. Yeɛni, d lferḥ-nneɣ ula d netta, yeɛni, Meɛṭub Lwennas, yeɛni, yefka-d ddeqs, yeɛni, idles tmaziɣt. Yeɛni, mi s-nesla i Mumuḥ, yeɛni, Maɛṭub Amecṭuḥ. Maɛṭub Amecṭuḥ. Voilà, kul ça fait plaisir, ma yella d-ilin akka d ixulaf, d imecṭaḥ akkagi, kan d ixulaf, ça fait plaisir ad nernu, ad snernin tamaziɣt, ad snernin i tutlayt-nneɣ tamaziɣt. Akka, akka, wallah, yeɛni, ma ara s-nsel, yeɛni, mi icarrew, yeɛni, as-nniḍ, wallah, vraiment, chapeau. Après 20 ans. Ha? Nɛac après 20 ans. Après 20 ans, après 20 ans. Oui. Voilà. Allah ibarek. Allah ibarek. Yeḥya-t-id ass-agi, Muḥ-nni, tanemmirt, Muḥ, mazal, yeɛni, ad nernu, ad nsemḥes, yeɛni, ad nernu tizlatin nniḍen. Syin akkin, ad uɣaleɣ ɣur-wen, ɣer waddal. Nniɣ-d ddeqs n warrazen i yellan, ddeqs, yeɛni, i tesɛam d inaddalen. Dɣa Ɛadel, tzemreḍ ad d-tiniḍ akka acḥal inaddalen yellan ɣur-wen? Inaddalen, akka tura nekkni nesɛa 200 ɣur-neɣ, 200 i yellan ɣur-neɣ. Allah ibarek. C'est poussins ma d seniors. Donc, tesɛam akk les catégories. Nesɛa akk les catégories, nesɛa wigad ixeddmen le poomsae, llan wigad ixeddmen les kyu ryu. Parce que xaṭer ilaq ad teẓreḍ, akka tura amek i nella tura nekkni, di Lezzayer, llan quelques clubs ur xeddmen ara le poomsae, llan kra spécialisés le poomsae, llan kra spécialisés le kyu ryu. Mais nekkni nesɛa le poomsae, nesɛa le kyu ryu. Akka, dɣa mi d-nemmeslay ɣef le poomsae akked le kyu ryu, dɣa ferṣeɣ tagnit imi Ḥemza daɣen yella dagi, wakken ad ɣ-d-yessefhem daɣen s ttfaṣil ɣef wannect-agi. Qbel ad d-répondre akka, j'aimerais bien ad uɣaleɣ ciṭṭaḥ ar deffir. Uɣal-d, ulac ugur. Ok, liwli tenniḍ-id ɣef le taekwondo mi yekcem sport olympique. D'ailleurs, nekkini, voilà, je me présente. Ass-agi, je représente la commission technique. Allah ibarek. I yellan zdeffir-i aṭas les entraîneurs. Gar-asen, monsieur, ttsellim fell-asen. Ttsellim aṭas, aṭas fell-asen. Grâce à nihni aql-aneɣ dagi, grâce à nihni irkulli aql-aneɣ nesɛa kulli résultats-agi. Gar-asen monsieur Fkik Arezqi, monsieur Bousfar Sofiane, akked nesɛa daɣen des entraîneurs pour la relève du club, c'est des stagiaires. Nesɛa Selṣaf Nabil, daɣen, ad ken-id-informer, c'est des étudiants encore. Allah ibarek. C'est des étudiants. Monsieur Selṣaf Nabil, Kadem Anis, akked Dahmani Akli. Très bien. Le taekwondo yekcem sport olympique en 2000, di Sydney. En 2000, di Sydney. Akka, l'Australie, tmurt n l'Australie. Voilà, c'est quoi le taekwondo? Le tae, le kwon et le do. C'est-à-dire le mot tae, tae, c'est-à-dire c'est du coup de pied. Do, c'est quoi? C'est des façons, les bras, les coups de poing, et cetera. Do, c'est l'esprit, c'est-à-dire c'est l'intelligence. C'est un sport coréen, Hamza. C'est un sport, voilà, sud-coréen, sud-coréen. Voilà, ouais, ouais. Voilà, parce qu'il y a le taekwondo WTF, sud-coréen, il y a le ITF. Le ITF, c'est le nom. Akka. Très bien. Concernant la question, c'est-à-dire le poomsae akked le kyu ryu. Le taekwondo, c'est deux volets. C'est-à-dire le poomsae, c'est quoi le poomsae? D acu-t? C'est un combat imaginaire. C'est-à-dire txeddmeḍ dans libre. Txeddmeḍ weḥd-k akka. Yella deg-s le blocage, yella kullec deg-s. Zeɛma ad d-nini aussi, c'est un pas compétition. D'ailleurs, tamurt-nneɣ, c'est-à-dire à partir de 2015, i tella l'équipe nationale poomsae. C'est-à-dire c'est nouveau. Voilà. Yella le kyu ryu. Le kyu ryu, d acu, c'est un combat, c'est-à-dire deux à deux. Les résultats-agi, c'est les combats. C'est-à-dire les combats. Allah ibarek. Tigi-agi, c'est par équipe. C'est ça. Akka. Dɣa, yeɛni, mi d-temmeslayeḍ, yeɛni ɣef 2015, temmeslayeḍ, yeɛni, ɣef terbaɛt-nwen, daɣen, imi akka i d-teqqareḍ wigi le sport combat. Dɣa wejdent akka kra n ttṣawer, ad nruḥ ad tent-id-nwali, u ad d-nuɣal. Akka i d-nwala, yeɛni, tigi d kra n ttṣawer mi tettmeslayeḍ, yeɛni, ɣef le combat a Ḥemza. Tagi, melmi i yella le combat-agi? Tagi, la fin janvier, les qualifications nationales. Wagi, c'est des juniors. Wagi, c'est Monsieur Dad. Monsieur Dad Abdallah, d'ailleurs, il est qualifié. En même temps, c'est un athlète de l'équipe nationale. Allah ibarek, ad nsellem fell-as, Abdallah. Nsellem aṭas, aṭas fell-asen. Ssarameɣ-as afud igerrzen. Akk les athlètes akk i nesɛa, akk nsellem aṭas, aṭas fell-asen. Wagi en junior, les qualifications en national. En national. Akka. Smaɛil, dɣa, akka i d-walaɣ addal-agi, mmektaɣ-d ula d keččini txedmeḍ akka ciṭuḥ n waddal, ahat d addal n bu Vietnam. Dɣa, meqbel ad taɣeḍ ar ssinima, tebdiḍ s waddal. Bien sûr. Addal, mačči d bu Vietnam i kmaṣ ad nezwar deg waddal. L'athlétisme. La, la, l'athlétisme xaṭi. Yella wayen nniḍen uqbel l'athlétisme, uqbel bu Vietnam. Tagi ur tt-neẓri ara, ɣas i d-iniɣ. Xedmeɣ le keuché kickboxing américain. Mačči kan d ssinima. Dɣa ma yella nemmeslay-d ciṭuḥ ɣef ssinima, nwala asaru i txedmem, tsemmam-as, yeɛni, Ikerri n lɛib. Mebla ccek daɣen wid aɣ-d-yettwalin bɣan ad ẓren d acu yellan di le scénario, imi akken d-nenna d asaru ajdid, d amaynut ad d-yeffeɣ. Mmeslay-aɣ-d ciṭuḥ fell-as. Uqbel ad d-mmeslayeɣ deg umaṣlu deg usaru, ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ar deffir. F l'association mi d-créé, wi yellan, d'ailleurs, nniɣ-d, c'est une association culturelle et des arts cinématographiques, Stewart Film, di lwilaya Tizi Ouzou, di lwilaya Tizi Ouzou, la région Makuda, bien sûr, Wagnun. F uqerruy-ines dɣa, ad t-id-cekkreɣ aṭas, aṭas, Mass Lewnis Ali. Ila l'adjoint-ines, l'adjoint Nassim Kerric, deg yic nekkini aussi. Ila Amiruc Aǧɛud. D wiyaḍ akk yiwen s yisem-is, ɛni mkul ḥal n Sslam-nneɣ d ameqqran ad iyi-yesmeḥ. Voilà, nekkni tura, asmi d-nexdem l'association-agi, nuɣal nekcem deg waya. Nekcem, ilaq ad nexdem, netteffeɣ akkagi sur le territoire national, nxeddem tidwilin, nxeddem akk anda yili ticeqqufin, nxeddem anda yili, isem-is, anda yili kul ḥaǧa, akk wayed, nparticipi, kul ḥaǧa, nparticipi akkagi, nxeddem akk lecɣal-nni, uqbel ad nelḥeq ar usaru-agi. Syin akkin, yeɛni, tewwim-d txedmem scénario, mmeslayeɣ-d, yeɛni, ɣef uscénario. Très bien. Ɣef uscénario, asmi d-nusa, kmaṣ scénario-agi tura, tusa-d almi kul ḥaǧa d tikti. Scénario, bon, le scénariste, la nekkini, akked Karic Nassim, yeɛni deg yic Smaɛil nekkini, Karic Nassim, akken yekteb scénario-agi. Mais, ɛla kul ḥal, tella l'idée truḥ-d s Rabeḥ Dicu, la yiwen c'est un réalisateur, netta yesɛa tikti, l'idée-ines. Scénario-nneɣ, nekkni t-yeketben, nekk akked Karic Nassim i t-yeketben. Syinna, nxedm-itt, nefka-d l'image ɣef lɛid. Ɣef lɛid, amek tili lɛid par rapport zik, lɛid, amek tella lɛid, i lɛid n tura, c'est différent. Zik-nni nettwali-as d lɛid, akken qqaren s taɛrabt d ssunna, nettwali d lɛid s ccuq, nettraǧu ad nelḥeq d lɛid. Justement, deg usaru-agi n nekkni, nefka-d l'image, lweqt-nni ttwalin lɛid, lweqt-agi ttwalin aksum. Mačči d lɛid ki ttwalin, ttwalin aksum. Aksum i ttwalin, justement, ad nwali akka cwiya kra n ttṣawer. Amek i yuɣal daɣen le destin, daɣen yella lmektub. Yella lmektub, nefka-d ciṭuḥ n tmuɣli n lmektub di lfilm-agi, parce que yella yiwen d igellil, yiwen d amerkanti. Akka. Ccɣel, amek, bac ad ẓren kan belli medden, mačči ccɣel nefka-d nekkni nehder-d tamuɣli n lfilm-agi, ccɣel l'image i bɣa ad nefk di lfilm-agi-nni, deg usaru-agi, d isem-is, mačči d idrimen i d lɛid. La yiwen yesɛa ara balk, soit c'est-à-dire même pas lɛid, lqecc i warraw-is, di lɛid, mi yezla lɛid. Yezla lɛid, s lmektub yezla lɛid, yefka-as-d Rebbi lɛid. La yiwen yesɛa d imelyaren, d ihelyaṛen, d idrimen, ur yezla ara lɛid. D'ailleurs, d acu ad nwali, ad nesken deg usaru-agi. Akka, yeɛni, mazal ad nwali kra n ttṣawer, yeɛni, wagi nemmeslay-d ɣef usaru. Syin akin daɣen, nruḥ ɣer Mumuḥ. Mumuḥ, ad nemmeslay-d amek yella beddu-inek di ccna. Syin akin tcennuḍ. Mumuḥ, mi tebdiḍ tbenniḍ s Meɛṭub Lwennas, mebla ccek ahat, sagini, Mumuḥ daɣen mačči kan d Meɛṭub i icennu, icennu ayen nniḍen. Akka, cennuɣ, la plupart cennuɣ Meɛṭub Lwennas. Imi llan wayeḍnin akka am netta, llan wayeḍnin, llan yeɛni ifennanen nniḍen, illa Xelwi, illa Sliman Ɛazem, illa Ḥesnawi, Ḥesnawi, ad t-yerḥem Rebbi, akka. Akka, ma yella mmeslayeɣ-d ɣef wannect-agi, Mumuḥ, yeɛni ur tɛeddaḍ ara deg uɣerbaz akka teɣriḍ lmusiqa neɣ tlemdeḍ weḥd-k? Ur tɛeddaḍ ara deg uɣerbaz? Weḥd-i tɛelmeɣ deg uxxam. Ah oui. Akka, ula d kečč mi telliḍ yid-neɣ, yeɛni llant kra n ttṣawer deg uxxam idles Mulud Mɛemmri di Tizi Uzzu. Yeɛni, ad nruḥ ad t-id-nwali, syin akin ad nuɣal ad nkemmel. Aṭas fell-aɣ qesḥet lfizi, ifac ad d-naǧew ddwa, xas nefḍen Ur ttru ara. D iseflan ɣer Lezzayer uzekka. Akken yelli, ur ttru ara. Frez fell-aɣ zik-nni, uqbel ad d-yeḥder wass-a, yeṣegga-d tmusni. F tmurt ɣeḍlen-d rrehba, nɣan Racid Tigzirin, ɛin ur tesbil ara. Nɣan yabes d Fnisi, sewsit wiyaḍ merra. Akken yelli, ur ttru ara. D iseflan ɣli fell Lezzayer uzekka. Akken yelli, ur ttru ara. Xersum d yiwen ad d-igri, ad aɣ-d-ismekta azekka. F lǧerḥ iqecren ad yali, ad d-nban gar tmura. Tarwa-nneɣ ad tennerni, ɣas kra deg Rebbi d-nufa. Tarwa-nneɣ ad tennerni, ɣas kra. Akka, tagi, yeɛni, d tizlit neɣ kra n ttṣawer i d-nwala n Mumuḥ, tizlit n Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, i d-iɛawed. Mumuḥ, melmi i d-illa wanect-agi, neɣ melmi, yeɛni, i yecna Mumuḥ annect-agi-nni? Bon, waki d akunkur Meɛṭub Lwennas. Qqaren-as Anzal Lwennas. Anzal Lwennas. Presque 2016. 2016, 2016. Akka, Mumuḥ, dɣa wagi, yeɛni, d timzizzelt deg wad tettekkiḍ. Ulac timzizzlin nniḍen deg wad yettekki Mumuḥ? Si, tella yiwet umayn-agi, din tɣiwant n Ayt Yeḥya Musa, Ayt Yeḥya Musa. Donc, tettekkiḍ di temzizzelt? Participer. Acḥal i tecnam, yeɛni, n tezlatin? Mazal, werɛad. Mazal, yeɛni, ad tettekkim deg ussan-agi-nni. Sin akkin, yeɛni, ma yella nemmeslay-d, yeɛni, ahat ɣef tmeɣriwin, ma yella nemmeslay-d ɣef les albums, ma yella nemmeslay-d akka, yeɛni, ar tura d les reprises kan i txedmeḍ, ur teɛraḍ ara akka ad txedmeḍ, zemreɣ ad d-iniɣ, les reprises akka n Lwennas, neɣ ad txedmeḍ un album i yiman-ik? Non, tura taswiɛt-agi cennuɣ Lwennas. Yeɛni werɛad i k-id-tusa tikti i wakken Mumuḥ. Après, si ar zdat, ncallah, ad d-yili umaynut, ncallah. Ncallah, ncallah. Nekki kan mi telliḍ dagini, yeɛni, nesla-d i tezlit, tgerrez mačči d kra. Meɛna wi yufan akka ad ɣ-d-ternuḍ akka yiwet tezlit, ma yella wamek. Ulac aɣilif. D acu ara tecnuḍ? Kif kif, Lwennas. Lwennas, ha kan, d acu tezlit ara ɣ-d-tawiḍ? Allah ibarek, mačči yiwet, mačči snat, mačči d 10, mačči. D acu ara ɣ-d-tawiḍ? Ad hajreɣ ul-iw yeččur. Yeččur, ncallah yeččur ara. Ncallah yeččur ara. Akka, ad ken-neǧǧ dɣa d Mumuḥ, tezlit n Meɛṭub Lwennas, ɛawed, ad ken-hajreɣ ul-iw yeččur, attan di lxaṭer-nwen kunwi akk aɣ-d-iṭṭafaren. Ad hajreɣ ul-iw yeččur, ad hajreɣ ul-iw yeččur d ccḥani, D lɣfani. Ah ya ddunit m leɣrur, i buṣan wi kem yumnen. Ya tamaddurt m leɣrur, i buṣan wi kem yumnen. Tḥemmleḍ ad tcebbḥeḍ leɛrur, i tɣeṭleḍ ger gergazen. Ay, ay, ay. Ma ruḥeɣ ur d-frineɣ ara, yuri kkatet ay iḥbiben. Aṭan ur izgil tama, ifadden kkawen ad sɣaren, ɣliɣ deg urebbi d tmara, lɣerḍ-is i ɣ-d-iteqqen. Ma yella ǧǧiɣ-k gma n tasa, teẓreḍ d acu ɣ-d-issawlen. Aṭṭan mačči d amaynut, ɣer ɣur-i i d-yennulfa. Ixef-iw ixerben i tagut, yif-it lḥif d iḍerfan. Wwet-iyi di tewwurt, semḥem-iyi ay imawlan. Ɛziza ḥesbet-tt yemmut, qeṣṣret am tesga deg uxxam. Ula d leḥmala tnufaq, ad iniɣ tufa bab-is. Aḥbib-ik ur d-teddu iɣreq, deg umḍiq i d-yeḍher wul-is, ma d tayri udem-is yeɛreq, ttuɣ ula d lexyal-is. Ḥulfaɣ ad tedduɣ di lḥeqq, ad frun yid-i ccɣel-is. Ma d tayri udem-is yeɛreq, ttuɣ ula d lexyal-is. Ḥulfaɣ ad tedduɣ di lḥeqq, ad frun yid-i ccɣel-is. Tanemmirt. Tanemmirt, Mumuḥ, yeɛni zuzneḍ tizlit-agi, mačči d kra akka d-twalam, ad s-nsemmi, yeɛni, Meɛṭub amecṭuḥ, i Mumuḥ. Yewwet-ik cwiṭ waḍu, ça va pas. Yewwet-ik ciṭuḥ waḍu. Awa tewwiḍ-tt-id. Xas yewwet-ik waḍu, Allah ibarek, yeɛni zuzneḍ, zuzneḍ ula d inebgawen yellan dagini. Dɣa ad uɣaleɣ ɣer inebgawen yellan yid-neɣ, ad uɣaleɣ ciṭuḥ ɣer waddal. Ḥemza, tikkelt-agi ad n-aseɣ ɣur-k, keččini, nniɣ-d d asleɣmay, ama qbel d asleɣmay, d anaddal. Ḥemza, keččini, amek i d-tufiḍ iman-ik di terbaɛt neɣ deg waddal n taekwondo? Nekkini, amek i commencé taekwondo, commencé les années 92 à peu près. Et parce que c'est gma i yellan, c'est un entraîneur. Allah ibarek. Di tiwagi, ass-nni taekwondo. Après, bdiɣ akked-s. C'est-à-dire, yettawi-yi, ayen. Meqbel, yeɛni, ad tuɣaleḍ tagini d asleɣmay, Ḥemza, tesɛiḍ arrazen? Bien sûr. Allah ibarek. Bien sûr, j'ai fait des champions d'Algérie. J'ai tlata akkagi, trois fois champion d'Algérie. Allah ibarek. Quatre fois. Première place, deuxième place et troisième place. Donc, sin akkin mbeɛd, après, à partir de 2007, voilà, entraîneur. Armi d ass-a ar tura mazal-aneɣ. Nesɛa daɣen des résultats en tant qu'entraîneur. En tant qu'entraîneur, Allah ibarek, ad nemmeslay, yeɛni, fell-asen. Dɣa ma yella mmeslayeɣ-d daɣen ciṭuḥ ɣef warrazen neɣ d acu, sagi-nni daɣen Ɛadel dagi yella. Ɛadel, ahat zemreɣ ad d-iniɣ tarbaɛt-agi yal aseggas llan warrazen. Yal aseggas llan warrazen. Atan Allah ibarek, tiqbucin, les diplômes. Tigad-agi, c'est les dernières coupes d'Algérie i yellan. Si tigad-agi ar tura ur ttwaxdam. Akka, yeɛni, ula wagini i d-tewwim le diplôme-agi, c'est le dernier diplôme, yeɛni, anda teklasim, dɣa ad nwali amsuffeɣ-nneɣ Muḥemmed Ḥaǧuǧa ma yella yezmer ad yexdem. Yeɛni, wagini, Coupe d'Algérie. Coupe d'Algérie. Akk les catégories, toutes catégories. Voilà, senior dame, fina senior dame, première place. Senior dame. Donc, tesɛam dame, tesɛam, bon, ma yella mmeslayeɣ-d, yeɛni, ad kemmleɣ kan deg wawal. Donc, tesɛam dame, tesɛam homme, nesɛa homme, nesɛa dame, nesɛa junior fille, junior garçon, cadet fille, cadet junior. Yeɛni, ma yella daɣen mmeslayeɣ-d ciṭuḥ daɣen, Allah ibarek, 200 iɛeggalen et tout, Ɛadel, zemreɣ ad d-iniɣ mebla ma neḥseb tugad neẓra, la wad ad d-yas ciṭuḥ ad d-yuɣal ad iruḥ, kulli. Yeɛni, ma mmeslayeɣ-d akka, annect-agi, amek, yeɛni, tessawaḍem i wakken ad torganizim iman-nwen? Kuni am tamezwarut, on a de la chance, nesɛa la salle weḥd-neɣ. On l'a aménagée, bon, c'est une salle communale, aménagée, nekkni nxeddem nekkni. U tajmilt tameqqrant, tameqqrant, tettwaɣ la commission technique, le groupe i yellan deffir-neɣ. Parce que, bien nihni, ḥaǧa zma, ḥaǧa l'administration zma ad testehzi deg cwiya. Mais les questions entraînement, isem-is, daxel la salle, nettat i la vitrine, la vitrine. Akka, xas ilin wuguren, yeɛni, ma ilin les résultats, yeɛni, ttɣumu illa les résultats, la, illa s'entraîner les groupes sérieux, les entraîneurs xeddmen axeddim-nsen akken iwata, sur le tapis, la discipline, il y a tout, donc, d annect-agi i yeǧǧan netta, annect-agi. Akka, dɣa ad naseɣ ar Ḥemza mi d-imeslay Ɛadel, yeɛni, netta d aselway, yeɛni, isem-is, tidukla-yagini. Dɣa ma nemmeslay-d inna-k, yeɛni, tajmilt ass-agi ad tuɣal i yisleɣmayen. Dɣa kunwi, Ɛadel, amek i d-yettili akk lxedma? Ahat neẓra daɣen lweqt yettaɛad ara, ladɣa tura, par exemple, ma yella nemmeslay-d kan ɣef wussan iɛeddan d ccetwa, neẓra llant tudrin ibeɛden, llan winat, ilaq ad les examens n warrac, akka. Yeɛni, amek i d-yettili akk wannect-agi-nni, yeɛni, kunwi daxel? Xaṭer nezmer ad d-iniɣ daɣen, mi ara yili usleɣmay, mačči kan d asleɣmay deg waddal, neẓra asleɣmay daɣen yettṛebbi daxel. Mačči kan, déjà, akken qqaren addal d ttṛebga. Bien sûr. Ad kemmleɣ kan deg wawal président, d ṣṣeḥ, c'est les entraîneurs, netta les difficultés akka-yi, surtout les examens, les intempéries, ma akka d adfel, parce que atan akka teẓram, Iwaḍiyen, c'est une région montagneuse. Akka, akka. D acu kan nettferriq, parce que la majorité, yakk les athlètes-nni hnan dinna. Kra kan i izedɣen dans les ouadiyas. Nniɣ-as tanemmirt, yeɛni, tarfiqt n Ḥefṣa, ad k-tettṣawar da. Allah ibarek. L'image-agi, c'est wagi d imeẓyanen, maḍi. Wigad-agi, c'est des minimes. Allah ibarek. C'est des minimes. D tagi la salle dɣa, deg wacu nxeddem. C'est-à-dire d ṭṭul, mais même si d ṭṭul, tessufeɣ-d irgazen, tessufeɣ-d, yeɛni, qqaren, yeɛni, d lḥif i d-yessufɣen irgazen, i d-yettṛebbin irgazen. D lḥif i d-yettṛebbin irgazen. Et nettaf les difficultés akkagi, les entraînements, les moyens, les conditions. Tura akka tettwaliḍ ṭṭul-nni di ccetwa, tzemreḍ ad txedmeḍ zdaxel. La température tettṣubbu mliḥ. Tettṣubbu mliḥ, isemmeḍ lḥal. Mais akkagi. Nebdu tettali mliḥ, daɣen. Nebdu tettali mliḥ. Automatiquement, ma tṣubbu di ccetwa, ad tali deg unebdu. Non, oh, là, en grosso modo, c'est grâce à la volonté. La volonté, les entraîneurs, les athlètes, daɣen, il faut bien dire, les athlètes, ttruḥun ttafen iman-nsen daxel-nni. Tin yernan ɣur-sen, aqrur ay yawḍen, kini, ttwayiɣ-ten kini, aqrur ad d-yawḍen, ad d-iruḥ, ad yesɛu un entraînement à 1 heure. Netta ad d-iruḥ à 9 heures, ad yeqqim dinna. Ça fait déjà truḥ s leḥmala. Ça veut dire tella ḥaǧa, y a quelque chose, ɣas ur tebqaḍ, ɣas ad teɛyuḍ, ad tefciḍ, ur tebqaḍ ara ad txedmeḍ. Mi ma twaliḍ akken, twaliḍ akken i k-yenna ccix, mi ma teldi la salle nxemmem, ad truḥ direct. Yeɛni, tuɣal yettarran-awen-d asirem. Voilà, d wigi kan i ɣ-d-yettarran. À part tura, nekk, les moyens, ɣef wacu i d-yenna Ḥemza, certes, ulac les moyens. Les moyens, bac ad tmuqleḍ les moyens, ulac les moyens. Zemreɣ ad k-iniɣ, la plupart n wigad akk ixeddmen akk dinna, ixeddmen akk, rnan-ten si lǧib-nsen, ttabaɛen-d ccɣel-nsen, ttabaɛen-d lakuyah-nsen, ttruḥun-d ad iḥun, déposer, ruḥ la DGS, ruḥ la PW, ruḥ la PC, ruḥ akken. Keččini, melmi telliḍ yeɛni ɣef uqerru n terbaɛt-agi-nni? Nekkini, uyaɣ ɣef uqerru n terbaɛt-agi, le cycle-agi nella. Mais auparavant, j'étais trésorier, la trésorier. Allah ibarek. Anwa i d-iwwin ar terbaɛt-agi, nekkini lliɣ di judo. La xeddmeɣ judo, aṭas di judo, anwa i d-iwwin, d wigad-agi i d-iwwin. Parce que xaṭer on était des copains de la fac, l'université. Allah ibarik. Iɛedda, bon, lqarar tura. Ttɛeddin les clubs akk, les associations akk ttɛeddin dans des passages vides. Akka. Des passages vides. Et ils m'ont sollicité, nnan-d ad d-truḥeḍ, nnan-d fkan, nnan-as ad d-yaweḍ, mais tewweḍ, ḥerren-iyi. Ur k-ttḥeqqan ara, tzemreḍ iman-ik. Beɛd aql-aɣ nxeddem yid-sen tura. Akka, yeɛni, anɛam a Ḥemza, yella tma kan i d-kemmleɣ, c'est-à-dire amek i nettreparti lweqt-nneɣ. Nekkni, akken i k-d-yenna le président, acqa la semaine, la salle, parce que nekkni kan i ixeddem, wic les autres disciplines. Nettunṭani toute l'après-midi presque. Plus les jours de week-end, ça, samedi, vendredi, 6, zeɛma i d-yenna am tettɛeggiḍ. Allah ibarik. Plus le mardi, si 1, la même chose, am tettɛeggiḍ, c'est-à-dire sont occupés, les toutes catégories, école, nous aussi école, l'âge de 5 ans, 6 ans, nbeddu, jusqu'à, zeɛma i d-yenna vétéran, nesɛa nekk wigad-agi, akked nesɛa les compétiteurs. C'est-à-dire les compétiteurs, c'est-à-dire xeddmen compétition. Zeɛma ad ak-d-iniɣ, nesɛa jusqu'à 100 compétiteurs. Allah ibarik. C'est-à-dire wigad-agi sont prêts à faire compétition. Yeɛni ma d-yenna akka, kan i d-yeqqaren, mais bac akken tqeɛdeḍ, mačči, c'est pas facile. C'est pas facile. C'est pas facile, mais akken i k-d-yenna le président, avec la volonté, les entraîneurs, les encadreurs, c'est-à-dire les membres du bureau aussi, akked la volonté n warrac i d-yettasen, c'est tout à fait normal. C'est des sacrifices, mais alhamdoulilah, yeɛni, c'est-à-dire, ma tmuɣal des résultats pareils, akka-yi, ad k-motiver, même si, Ça fait plaisir, akken qqaren, yeɛni, alhamdoulilah, yeɛni, sawḍem xerṣum, yeffeɣ leɛtab ɣer tafat. Bien sûr. Akka. Bien sûr. Ad ken-nceṭṭeḥ hada lmusiqa n Ryam. Akka, nemsusi ciṭuḥ s DJ Ryam, syin akin nruḥ ɣer lfen wis sebɛa ɣer Smaɛil Deggic, akid-nneɣ nemmeslay-d ciṭuḥ ɣef usaru yexdem, Ikerri n lɛib. Smaɛil, yeɛni, acḥal i wen-yeṭṭef usaru-agi-nni i wakken, yeɛni, ad theggim, ad txedmem? Neẓra daɣen mačči d ayen isehlen, kunwi tikwal di berra, tikwal daxel. Yeɛni, amek i d-yella yakk, yeɛni, s umata, lxedma-agi-nwen? Bon, lfilm, asmi t-nkmaṣa, nkmaṣa-t ass n imensi lɛid swaswa. Ass n imensi lɛid tameqqrant i t-nkmaṣa, actuellement mazal nxeddem deg-s, mazal aql-aɣ, mazal, D acu trektifim deg-s, neɣ? Non, mazal werɛad yekfa lfilm, mazal nxeddem deg-s actuellement, aql-aɣ en tournage en même temps, mazal, parce que mazal les séquences werɛad kfint. Aql-aɣ nxeddem deg-s, mbeɛd nerqeɛ daɣen mazal ar zdat. Mi ara yekfu lfilm, daɣen bad nerqeɛ akk, nxeddem akk ccɣel akk. Avant ad nelḥeq ad nuɣal akka wayagi, parce que nenna-d deg umezwaru, le réalisateur Rabeḥ Dicu. Bla ma ttuɣ l'assistance Amiruc Aǧɛud, akken i tt-id-ttḥamin irkelli. Uqbel, bon, nekkni xaṭer actuellement mazal nxuṣṣ les moyens, mazal nxuṣṣ les moyens, xas akka s ulac, mais nekkni si lǧib-awen kan nqubel kullec actuellement, si lǧib-awen, mais xas akka ulac, mais nxeddem. Toujours nbedd, toujours nettaktivi lḥaǧa tḥemmel ur tettaǧǧaḍ ara. Akka. Seg ccɣel nekkni tebɣa ad tger tiɣri, surtout neḥwaǧ des sponsors. Neḥwaǧ des sponsors, bien sûr. Lfilm-agi nleḥḥu, xedmeɣ usaru-agi nesɛa akka tura. Neḥwaǧ sponsor aussi, neɣ les sponsors, i wakken ad navansi ar zdat, ad nexdem, ad s-nerni di lxuba, neɣ di tutlayt tamaziɣt, di ssinima amaziɣ. Nebɣa nekkni ad d-nesbeggen aṭas. Bad lḥaǧa. Win iwacu, tagi, seg wasmi meẓẓiyeɣ tella deg uqerruy-iw. Seg wasmi meẓẓiyeɣ deg uqerruy-iw. Fani Rebbi, am les associations culturelle, neɣ am tagi nesɛa nekkni l'association culturelle des arts cinématographiques Stewart Film de la Tizi Ouzou, c'est celui de Tizi Ouzou d'ailleurs. Nebɣa ad nejmel les associations yettemcabin. Am, isem-is, amek i s-qqaren, même les producteurs, les scénaristes. Ufan ya Rebbi win ad nejmel, ad nejmeɛ tayi n umkan. Ad nexleq une association sdaxel l'association. Aṭas les associations, ad nexdem yiwet l'association, ad nemḥami, yiwen ad d-yefk tikti-s. Pourquoi pas? Yiwen ad d-yefk s wallaɣ-is, s scénariste, les scénarios, ad nemḥami, xaṭer ma tmuqleḍ. Yal yiwen ad iɛawen yiwen. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xaṭer tikti n yiwet, tikti n yiwen, ma llant aṭas tiktiwin, quand même, ad muddent lḥaǧa. Akka. Dɣa mi d-nemmeslay ɣef temsalt, yeɛni, gini igerrez, dɣa mi d-nettmeslay ɣef usaru, nruḥ ad nwali kra n ttṣawer, u ad d-nuɣal. أهم شيء ما تصدروا. السلام عليكم. Walaɣ-k-id di ssuq zgelli. Waqil tuɣeḍ-d ikerri, ya? Afuh, qad yeɣli ikerri. Ara d afeɣ ad ḥyuɣ lqut igerdan-nni, ma d-yefra-d ikerri. Awi-d yufat tizan ay aḥbibi, wa. Ayem, aql-i ikerri-agi yuɣal-ak d ccɣel waqil. Aql-i yettqadar bis ikerri, ya. Ad zwiɣ deg ikerri-agi. Ayem, bien sûr, ad zwiɣ deg ikerri-agi. Ayen zwiɣ deg ikerri-nneɣ, ama d ajliwi. Ayem, aya tura. Ah, yabba. 70 milyan aseggas-agi, ɣlayet mliḥ aseggas-agi. 80 milyan, ana ɣas amelyun. Amelyun-nni acu, ana ɣas ad d-selseḥ s axxam ssaɛdi. لاباس، لاباس. Ça va, ṣaḥa lɛid-ik irkelli. Yeɛṭik ṣaḥa, yeɛṭik ṣaḥa. Ma d aman-nni-inek, ur ttxemmim ara. Ad tafeḍ d wejj, ṣaḥa. Aha, ana qelqeɣ kan cwiya, meɛna lecɣal ciṭuḥ kan akka. Ha, semḥ-iyi. Ar mbeɛd, ihi, ṣaḥ. Yeɛṭik ṣaḥa. Ikerri-agi iɛeyyed s tfamilt-is, s twacult-is. Allah ibarek. Aya l'équipe, allez, avance. Akka i d-nwala wagini, yeɛni, l'extrait deg usaru Ikerri Lɛid, syin akkin si sinima nkemmel kan di lfen, wa nruḥ ɣer ccna. Mumuḥ, ma yella nemmeslay-d ciṭuḥ daɣen, mebla ccek ula d keččini ɣer zdat yella d acu tessewjadeḍ, d acu tessewjadeḍ Mumuḥ si ɣer zdat? Llant tmeɣriwin, llant tfaskiwin, d acu tessewjadeḍ? Bon, yeɛni, ayen bɣiɣ nekkini, bɣiɣ ad xedmeɣ ayla-inu, xeddmeɣ ara tuɣac n walbeɛḍ neɣ acu. Nɛam. Bɣiɣ ad xedmeɣ ayla-inu nekkini. Akka sya ar zdat, ncallah, ala kra i d-yettilin. Akka, yeɛni, ad txedmeḍ. Taswiɛt-agi werɛad prépariɣ, yeɛni. Ur décidiɣ ara daɣen, ur ḥewseɣ ara daɣen. Wa ncallah ad ḥewseɣ. Ncallah, ncallah, Mumuḥ. Dɣa ad nɛeddi daɣen ɣer waddal, imi neẓra dima d aheggi, dima d asewjed. Ɣur-k, Ɛadel neɣ Ḥemza, d acu tessewjadem? Wellah, nekkni aṭas. Aṭas i yellan. Nesɛa les championnats nettprépara à l'échelle nationale. Nesɛa les Open wiyaḍ, di la Tunisie, di la Turquie, la wayeḍ, di l'Espagne. Ussan-agi d-iḥun. La Belgique, la Corée. Mais ça reste entre parenthèses pour Akka. War yetnahid ɣef les moyens. Déjà, wid kan, ad nexdem tura tigad-agi, tura on va se concentrer ɣef tigad-agi n national. Akka. Ad nexdem les qualifications la de janvier-agi, nekfa akk les qualifications pour national. Moment débloquer la situation, ad débloquer la fédération, moment aseggas-agi le championnat. Inchallah. Ad nexdem, yekfa le championnat-nni, on va penser, inchallah, ar tigad-agi d-iḥun. Mais la procédure administrative, elle est en cours. En cours. On est entamé ɣef les dossiers de sortie, et les athlètes qu'on a, mais Inchallah. Ur ẓriɣ acu ay azekka. Inchallah, yeɛni, ad tawḍem ɣer lebɣi-nwen. Dɣa mi d-yettmeslay, yemmeslay-d, yeɛni, ɣef leqdic yettilin, a Ḥemza, i kunwi, ahat yal tikkelt yettemxalaf uheggi, neɣ yal la compétition, neɣ timzizzelt, tettheggim akken iwata. Et bien sûr, ma nettheggi les compétitions, nxeddem des échanges interclubs, par exemple. Nxeddem des échanges, d'ailleurs, nettheggi tura l'échange pour les préparations championnat d'Algérie i d-ileḥḥun. Daɣen nesɛa championnat tournoi, l'Open. Nesɛa di Tunes, inchallah, mois de mars. Toujours des préparations. Teḍra-d les consignes nxeddem, teḍra-d ɣef lweqt amek i tettréparti, nxeddem des plannings. Nesɛa un planning, nesɛa les horaires, chaque entraîneur, akken i yessitiɣ liwlina, i d-nesɛa aṭas les entraîneurs, aṭas les entraîneurs stagiaires. Chaque entraîneur, yesɛa une section, yesɛa une catégorie, ad tt-yesprépari. C'est-à-dire, même si nesɛa des inconvénients, ki tettwaliḍ, ɣef les conditions, ma les intempéries, neɣ ḥaǧa, c'est-à-dire, il va la récupérer la séance-nni. Akka. Akka. Yeɛni, annect-agi akk d ayen i ttheggim, nekkni ad wen-d-iniɣ daɣen afud igerrzen, yeɛni s lferḥ, yeɛni, imi ɣ-d-terzam ɣer dagini, imi Allah ibarek, ma yella nemmeslay-d ɣef warrazen, mačči d yiwen, mačči d sin, zemreɣ ad d-iniɣ ddeqs daɣen yenna-d ayen nesɛa di terbaɛt taɣelnawt. Di terbaɛt taɣelnawt nesɛa aṭas, awan i d-nenna liwlin, nesɛa-d tura iseggasen-agi ineggura, snulfan-d isem-is les jeunes talents, les cadets, donc la plupart d nekkni irkelli, les juniors en même temps, les seniors en même temps. Inchallah. Nesɛa garçon et femme. Inchallah, nekkni nessaram-awen, yeɛni, afud igerrzen. Nessaram daɣen ad d-tuɣalem ɣur-neɣ, ad ɣ-d-tawim arrazen, imi ddeqs n temzizin i ken-yettraǧun. Inchallah. Ad d-tuɣalem tikkelt-agi, u tikkelt-agi ma d-tuɣalem, awit-aneɣ-d inaddalen. Inchallah, ma yebɣa. Akka? Ma yebɣa. Akka. Ur kent-ǧǧa kan dɣa truḥem, yeɛni, akka, kunwi ɣ-d-iṭṭafaren, ur nettaǧǧa kan inebgawen ad ruḥen, ad sen-nefk awal taggara. Smaɛil, d acu ara d-tiniḍ di taggara? Bon, di taggara, tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem. Bɣiɣ kan ad sellmeɣ ciṭṭaḥ, bien sûr. Tamezwarut, ad fkeɣ sslam i yemma d baba, d la famille de Guiche en général. Arrac n At Brahem, akken llan si Swadda armi d asawen. Yal yiwen s yisem-is, xwali, Lɛezib Uḥeddad, d tselmabat n Meẓzi Meqqar. Yal yiwen s yisem-is. Llan sin yimeddukkal-iw, nnan-iyi-d sellmet fell-aneɣ, bien sûr. Wagi-nni d Yasin akked Ḥmed, la famille Ḥaǧ Ɛli, n Rebɛa n Dirated, ttsellimeɣ fell-asen aṭas, aṭas. Imi d-tesmektaḍ kan sin-agi ɣef l'athlétisme, ttsellimeɣ akk ɣef les collègues d'athlétisme akken llan. Yal yiwen s yisem-is, les frères akk d'athlétisme, surtout, surtout Xaled Boutago, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas, netta i yi-yeslemden aṭas, aṭas di lḥaǧa d ayen yernan l'athlétisme. Bla ma ttuɣ daɣen les membres de l'association culturelle des arts cinématographiques, Stewart Film, de la wilaya Tizi Ouzou, arrac n Makuda, arrac n Wagennun, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Smaɛil. U tanemmirt daɣen wigi yellan, inebgawen n lḥerma, tanemmirt a Smaɛil. Mumuḥ, awal taggara, sin akin ad d-uɣaleɣ ad ɣ-tecnuḍ, yeɛni tizlit taneggarut n Meɛṭub Lwennas. Acu ara d-tiniḍ taggara, Mumuḥ? Tanemmirt-nnek tazwara keččini, tanemmirt i yisem-is, i ilmeẓyen n DZ TV Tamaziɣt. Ad sɛeddiɣ cwiya sslam ula nekkini. Baba d yemma d imezwura. La famille Ḥamadan akk, fell-as ssiwḍeɣ-asen sslam. Lǧiran-iw, la famille Tiyara irkel, lǧiran-iw irkel, imeddukal-iw daɣen. Yeɛni ẓriɣ la famille Tiyara, mais ttṛaǧuɣ kan ad t-id-mmektiɣ. Ẓriɣ. Ur k-qqaren ara acimi. Ula d nekk ẓriɣ belli tẓiḍ, mi k-d-nniɣ isem-is. Akka, tanemmirt-ik, amsufeɣ-nneɣ ak-iqqar, yeɛni, ad k-id-neɛreḍ ɣer tedwilin nniḍen, mazal tidwilin nniḍen, ak-iqqar tanemmirt-ik. Ad k-ǧǧeɣ ad theggiḍ agiṭar-ik, ad s-nefk awal taggara daɣen i terbaɛt n taekwondo Iwaḍiyen neɣ tiddukla Iwaḍiyen. Di taggara, ad k-d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa TV4. Sslam-iw ad t-fkeɣ pour toute la famille de taekwondo i yellan daxel, i yellan di berra. Les membres du bureau, ma famille, C'est ma deuxième famille, je dis bien c'est ma deuxième famille parce que nesɛedda yid-sen, nesɛedda ara deg uxxam. Ad sellmeɣ akk ɣef imawlan-iw, ɣef les athlètes, beaucoup plus ɣef les athlètes. Ad asen-d-iniɣ je vous aime. On est toujours là. Ad nkemmel, inchallah, afus deg ufus, taɛkemt ad tifsus. Akka, afud igerrzen. Ḥemza, kečč acu ara ɣ-d-tiniḍ? Kečč, tanemmirt tameqqrant i keččini mi ɣ-d-isawlen ar dagi, ass-agi. Ad sellmeɣ cwiya kan. Sellmeɣ ula kan. Voilà, la famille-inu, la famille Ǧeffal, baba, yemma, akked la famille sportive, akked les Ouadéens. Le club-inu, le DTO Djurdjura Taekwondo Ouadéa, ttsellimeɣ seg umecṭuḥ armi d ameqqran, tullas-nni si tmecṭuḥt armi d tameqqrant, yakk les entraîneurs, soit les entraîneurs stagiaires neɣ les entraîneurs wiyaḍnin, ttsellimeɣ yakk fell-asen, plus les membres du bureau, plus les parents, les athlètes, akked tɣiwant akk Iwaḍiyen, akked les chauffeurs i ɣ-ittawin. Illa la Frat Ḥmed, illa Firaǧ Ḥmed, dɣa ussan-agi yemmut baba-s, ass-nni fell-as yeɛfu Rebbi. Iniɣ tanemmirt i kunwi i yellan yid-neɣ, s-iniɣ tanemmirt i wid i ɣ-d-iṭṭafaren, seg umeqqran armi d amecṭuḥ, s-iniɣ tanemmirt i terbaɛt tatiqnit yellan deg ustudyu amezwaru. Ɣef uqerruy-nsen imsufeɣ-nneɣ Muḥemmed Ḥaǧuǧa, script-nneɣ Ḥefṣa Nwal, bla ma nettu DJ Riyam, ad ken-ǧǧeɣ s tezlit taneggarut d Mumuḥ. Tanemmirt. Ayɣer nekk yid-m ay nennuɣ? Ayɣer nekk yid-m ay nennuɣ? Mi teǧǧiḍ ad ttruɣ, s lehlak-iw ḥedd ma yeɛlem.